Chaka china chake ku Malawi kuno kunali chilala choopsa ndipo agwaladi zolima zawo zinkauma kamba kakusowa kwa mvula. Palibe china agwaladi chomwe ankadalira mmoyomu kuposera ulimi. Tsogolo lake ana ake onse amadalira ulimiwo. Ndipo tsiku lina atayenda araundi kumundako anapeza chitsime chokuya poyandikana ndi munda wake nati, apapa ndiye mavuto anga onse akusowekera kwa madzi andithera. Ndizipangano ulimi wanthilira ndipo zichita bwino mbewu zanga. Anathamangira agwaladi ku nyumba kukauza mkazi wake nati, Maya, Mulungu watiyankhano mapemphero athu. Ndapeza chitsime pafupi ndi munda wathu. Panopa tizithilira mbewu zathu sizifano. Kummawa kotsatira agwaladi anatenga kandowa kokatungira madzi, koma chongoponya baketi mu chitsime anamva mawu omusiyisa amvekere, Taimani, chitsime chimenechi chindi changa. Mukutanipo pamenepa. Ameneyotu anali Piyasani kumuuza gwalada, ngati ukufuna madzi wayenera kundigula chitsimechi. Palibe chaulere masiku ano, anaonjezera choncho Piyasani. Gwalada analingalira nati, ndikagula chitsime ndiye kuti zanga zayera mpaka kale. Palibe ondipingapinga. Ndipo anagwirizana za mtengo ochuluka kuti baye kummawa agwalada abweretsa ndalama ngakhale analibe kena kalikonse kuti angapereke. Anathamangira ku nyumba kubwereka kwa azinzake kugulisa tizovala ta mkazi wake. Panali kandalama ka school fees ya ana, anatolera zonse ndi kukalipira kugula chitsime. Apiyasani analandira zawo ndipo chitsime ndikukhala kuti ndi cha agwalada. Mmawa lake anayamba kutunga madzi pa chitsime chake mokondwa ndipo ali mkati. Apiyasani anabweranso nati, nzoona ndinakugulisa chitsime, koma osati madzi still ndi aine. Iwe chako ndi chitsime. Gwalada sanayankhe kanthu, koma anapita kwa mfumu kukatula nkhani kuti awathandize. Amfumu anayitana Apiyasani ndipo Apiyasani anati, nzoona munthuyu ndinamugulisa ine chitsime, za madzi sitinakambiranepo, madzi ndi anga. Amfumu anabalalika ndipo anayitana akhansala awo kuti aweruze pa ichi. Khansala anamwetulira nati, nzoona mazindi ako, unagulisa chitsime chokha, koma nanga madzi ako akutanimo mchitsime cha mwini wake. Ndiye pano upite ukachotse madzi ako mu chitsime cha eni ake, chifukwa kwinako uzilipira renti, sungasunge katundu wako mkati mwa katundu wa eni. Khoti linafa ndi phwete poona kuti matriki a Piyasani alephereka. Khansala anaonjezera nati, kukhala ochenjera sikolakwika Apiyasani, koma kugwiritsa ntchito kuchenjerako pa anthu ovutika ndiye ndi tchimolo. Nzoona matriki amawina, koma si nthawi zonse. Chilungamo chimakhala ndi midaliso yochuluka, ndipo chilungamo pangatalike motani chimawina. Piyasani anapepesa ndipo anavomereza kuti ngati gwalada anagula chitsime ndiye kuti mazinso ndi ake. Ndipo amfumu anagamula kuti Apiyasani alandire chilango kamba ka matriki ake ukubawo. Phunziro lalikulu lili umu ndi lakuti kuchenjeresa sikolakwika, koma kugwiritsa ntchito kuchenjeresako pofuna kuvula za ena nkolakwika. Bodza lanu likhoza kuwina kwa lero, koma chilungamo chimafika ndi kusalaza boza lonse. Fadini Studios tili ndi WhatsApp group la malonda a online lomwe timatumiza malonda osiyanasiyana pa mitengo yabwino, ndipo mukasankha katundu yemwe mungasangalatsidwe naye timakutumizirani m'madera osiyanasiyana m'Malawi muno malingananso ndi mgwirizano wake. Ndisiya link mu comment box kwa omwe mungakonde kupanga join group limene lili. Osayiwala kupanga share nkhani